An syudad han Borongan nagaandam na para iton mga development plans iton masunod nga fiscal year. Diri maiya pagtitiruko na an mga sectoral representatives. Kasumpay hini nga pag-andam, an mga departments nga may-ada direkta kalabutan han development initiatives nagtikang na pagpili han mapuruko ha konseho han pagpapauswag. An City Agricultural and Fisheries Council or CAFC in nagkatitirok kangina han aga, Hulyo 13, ha Boro Bay Hotel ha syudad han Borongan. Ini in para magpili han ira bag-o nga opisyales. An nasabi nga eleksyon in tinambungan hin 40 nga mga presidents han magkaiba-iba nga mga barangay associations may-ada kalabutan hin pag-uma ngan food production. Kay an usa nga dako nga target han konseho an food sufficiency program. Pagkatapos hin haliputay nga orientation, pinangunahan ni Mr. Jun Gabornes, an city agriculturist, ginbuhat an eleksyon. Nagin electoral board an staff han City Agricultural Office. Siring ni Mr. Gabornes, an mapipili nga presidente an mapuruko ha Provincial Development Council para han CAFC, nga asya naman an magdadara han tingog han mga miyembro han nasabi nga sektor han agrikultura, fisheries, entrepreneurs nga may-ada kalabutan han food production. Gintagan duon han agriculturist nga bation an tingog han mga nagpuproduser han pagkaon ha komunidad didto han Development Council. Ano ini nga Local Development Council? Iton Local Development Council, asya ini hiya iton konseho, grupo hiton ngatanan nga mga civil society organizations dinhi ha Borongan, ano? Ginmamando hiton palisiya hiton DILG nga ha kada iton usa nga LGU, pareho hiton Borongan, magpapanday, maghihimo hiton iya plano para hiton mga tidarahon nga mga tuig, plano para pagpauswag hiton ngatanan nga sektor hiton katilingban dinhi ha Borongan. Dapat may-ada representante hit ngatanan nga sektor, ano? Dugtong pa ni Agriculturist Gabornes, kinahanglan alsahon an personalidad han kada parag-uma ngan tagan ngatanan hin bulig an mga nagpuproduser hin pagkaon para han komunidad. An mga napili nga mga opisyales han City Agricultural and Fisheries Council in tikang han magkaiba-iba nga mga barangays. Hi Engineer Juanito Cuanico, President han Barangay Surok Irrigation Association han mga parag-uma. Hi Joey Campoto, Vice President, taga Canlaray Farmers and Fisheries Association. Ernesto Dalina, Treasurer, President naman hiya han Barangay Tabunan Farmers Association. Hi Rolando Agda, Auditor, President naman hiya han Balod Farmers. An Info Officer hi Arlene Agda, President naman hiya han Barangay Tamuso Farmers. Ini an magigin kabakyang pagkilos han grupo han mga nagpuproduser hin pagkaon han syudad han Borongan, pinaagi han pangumahan, pangisda, ngan iba pa nga paagi hin pagsuplay hin pagkaon ha komunidad. Dida hini nga grupo an magre-represent ngadto ha Provincial Development Council. Tikang ha syudad han Borongan, Sentay Quitorio, Eastern Samar News Service.